semua ya, betemu baru kitai ba channel Batu Ilau Panggau Libau. Sebedau kitai neruska kenang kitai baka ke sekali tu, dulu aku deka minta ngagai semua kita ke bisi meda video tu nulung aku nekan like, subscribe enggau luching mit ba baruh dia. Anang irau sekali laban nekan like, subscribe enggau luching mit nya nadai bebayar, free of charge, no pribit, empa abis. Jayau. Sapa kitai Iban enda nemu jayau? Ukai semina ba bansa kitai aja ti bisi ngembuan jayau, tang meh ba bansa bukai kelebih-lebih agi ba bansa menyadi kitai ti diau ba menua Indonesia. Bemacham-macham bansa jayau ti bisi ba dunya tu, bemacham-macham mega chara baka ni ngulihka jayau tu. Lalu jayau mega enda sama guna iya. Aram kitai sama begenangka senentang tujuh macham bansa jayau ti pemadu iya bisa ba kitai Iban. Lumur satu, Jayau batu keting tauka batu keting uduk. Jayau batu keting uduk tu bisi ditemu orang ke ngibun iya ba menua Jawa, Indonesia. Jayau batu keting tu iya nya jayau ti pemadu iya bisa ba kitai Iban. Kitai mega sama nemu sapa ngagai keting. Pia iya, betul? Pama pintu kuta udah dibuka, pintu ruang udah meranggang. Ada enda berumban, midung ngelauh ke sauh ba lubuk memaluh. Berumban enggai ke hari petang mupuk bekayuh alai nyangkai ke perau ti ngembun sengayuh ke mesai gantang. Nyo, ko ade. Apa agi deh. Nya, nang bula jaku ku tadi. Aku ngin nyebut dua tiga kali pama agi kita enda faham tang nya kita ketuai kita nama reti nya. Enti orang bisi ngibun jayau batu keting tu, iya tau ngasuh semua orang mensia rindu ke iya magang. Ketebal agi orang ti bisi ngembuan batu keting tu orang ti bisi ngembuan pangkat besai ba bangsa kitai Iban. Ambi ke chunto, bala YB kitai Dayak mayuh ngembuan batu keting tu dikena sida bejaku ba bala mayuh enggau nundukka perintah endur sida minta projek kena rumah panjai. Enti YB udah bejaku, semua rayat endang keretik magang enda bemunyi semua nunduk kepala magang laban alah ayu Empa pemisa jayau batu keting ti diibun sida YB. Tang meh anang kitai saru tauka enda nemu, setiap utai digaga Petara semua iya mesti bisi penipang magang baka kitai ke sakit bisi mega ubat. Jayau mega bisi mega penti pemali kena tau dilanggar. Nyadi jayau batu keting tu enda tau disimpan sida ke indu. Ko aki aku suba, enti jayau tu disimpan sida ke indu, jayau tu bebali pemisa iya. Enti baka lelaki, jayau tu manah kena bejaku kena ngulihka indu kena minta kereja. Tang, ti batu keting tu disimpan sida ke indu, sida iya tau nyadi mangah tauka panas barang. Utai tu amai nyadi ba menua kami ba Ulu Beram din. Indai tuai siku ke sama enggau serumah kami din bisi nyimpan batu keting pemeri niang aki iya suba sebedau pulai ngagai Batang Mandai. Lalu diibun iya. Kenu ko jerita sida serumah, anak indu iya ke tuai angkat ngaga rumah kediri empu laban kena nakal begulai enggau indai iya laban enda tau salah mimit alu belaya alu dianu indai iya. Bala uchu iya pan enggai begulai enggau iya laban kena nakal dianu iya belama. Ukai mina anak iya tang sida serumah mayuh enda ngam enggau indai tuai nya. Batu keting tu mega tau dikena kitai ngiga pengawa. Ulih mega kena kitai nundukka orang. Lalu barang sapa ke bisi ngembuan batu keting tu deka bulih duit ringgit reta. Semua ulih baka nya magang. Pia mega enggau pemakai nadai kala puang. Dapur semampai berasap belama sema ku jaku orang ke tuai. Diatu orang ke ditemu aku bisi ngembuan gaya batu keting nya udah nyadi tukei besai ba Miri. Nama aja utai ka dibeli anak iya, utai ka dibeli bini iya, senang lantang iya meli baka ke meli ruti batu, sema ku jaku. Iya ngulihka duit baka duit nya lebuh ari langit. Nya meh pemisa iya enti kitai bisi ngembuan batu keti. Lumur dua, Jayau Buluh Pengerindu. Jayau Buluh Pengerindu tu bisi dua iti bansa. Iya keterubah, Jayau Buluh Pengerindu tu asal ari Iban dulu kelia. Lalu kedua, Jayau Buluh Pengerindu tu iya nya bisi ba menua Jawa, Indonesia. Enti Jayau Buluh Pengerindu Jawa bai ngagai menua kitai kitu lalu jayau sida iya enda ngasi. Nama kebuah? Alah laban pemisa Jayau Buluh Pengerindu asal ari kitai Iban. Laban Jayau Buluh Pengerindu kitai Iban diberi keling ari mimpi. Laban udah disumpah Keling, pemisa jayau buluh pengerindu tu sigi enda nemu mati sampai ke ila-ila. Sagi nuan ke ngibun jayau nya tadi enda ngelangar janji enggau sumpah ti udah disempekat Keling. Nyadi jayau buluh pengerindu ti asal ari Jawa tu digaga dukun lalu dibacha ke puchau ngambika jayau nya tadi tau ngasuh orang rindu ke kitai. Pemisa jayau buluh pengerindu tu enda ibuh ditanyaka agi. Nadai orang enda berebut deka ngiga sereta deka ngempu jayau tu. Orang indu enti udah kena jayau tu, sida tau nitih bejalai kaki mai biak gari lalu nama kediri ba orang bujang nya. Sida iya mega sanggup muai apai indai, enda ninga jaku orang ke tuai ke ngetanka sida iya enti ati sida iya udah dikunchi ngena jayau buluh pengerindu tu. Nyadi jayau buluh pengerindu tu suah amai diambi orang mimpi nyentuk ke nyengenda nyata datai ba menua maya nuan chelak ke mata ari dani tinduk. Nya ti ngasuh ati orang balat bendar gatal lalu deka nemu baka ni gamal jayau buluh pengerindu tu laban endang ari kelia nadai orang enda besebut sereta begiga ke utai tu laban iya disebut pengumbai ti pemadu iya bisa. Orang ti keterubah iya ditemu kelia bisi ngembuan jayau buluh pengerindu tu bepun ari mimpi iya diasuh orang Panggau. Nyadi lelaki tu diasuh orang Panggau ngayap indu ti bisu enda ulih bejaku. Lalu diasuh orang Panggau nya tadi iya mesti mantun bulu kanda tauka bulu keting indu bisu nya tadi. Tang meh sebedau nya, bisi danji semekat ti diberi orang Panggau nya ngagai lelaki nya tadi. Lebuh iya ke ngayap indu nya, iya enda tau sesekali megai tauka. Ke negu keting indu nya. Enti nyema iya alah ayu lalu tepagai ka keting indu nya tadi, dia iya enda bulih utai deka diberi sida ari panggau nya tadi. Taja pan iya ulih mantun bulu keting indu nya tadi, tang bulu nya enda nyadi ke bisa tauka enda pulai ke jayau. Pia ke janji seduai iya dalam mimpi lelaki nya tadi. Dalam mimpi nya tadi, lelaki nya pan alu mupuk ngayam indu ke bisu nya tadi. Laban siku aja indu ke bisu ba rumah sida iya, dia iya nyamai ngiga sapa indu ke orang Panggau nya tadi. Maya iya udah datai ba peninduk indu bisu nya, dia iya ingatka pesan orang Panggau nya tadi. Iya pan alu belubah-lubah ngelisi ke kain dikena indu nya tinduk. Orang indu kelia ukai baka indu kemaya hari diatu. Dini nya bisi betanchut dalam. Bekain ke nya aja meh kena sida ke dara tinduk suba. Indu nya enda engkebut, nyau majak nyintak matak tali wi naka penyanak orang indu tinduk. Udah lelaki nya ngelisika kain indu nya tadi, peda iya adai utai enda ngemadas-madas nya deh indai. Tanah malai mua ari atas ba tengah-tengah bukit nya bisi renjan mimit. Sentang nya ke bisi ke repa-repa mimit. Engka nya ukai bedau maya orang nebas umai kini, pia ke peraba ke aku. Liu Ranan nanya ke, nyau munyi auh ai terjun ti deras, mata endang kesap kala utai benung ayan. Laki nya tadi pan alu berumban mantun bulu kanda indu nya tadi udah dibantun iya. Laki nya tadi pan alu nutup kain ti udah lama telenga nya tadi ngaika nyau majak minta. Pulai laki nya ke bilik sida iya empu, dia iya meda orang ari panggau nya tadi nadai agi ba dia. Lalu iya meda bulu kanda nya tadi lalu bebali nyadi buluh warna kuning. Iya pan alu tedani nyentuk ke iya dani buluh nya tadi agi genggam iya ba jari sepiak kanan. Siang hari nya lelaki nya pan lalu ngintu utai ti diulih iya ari mimpi nya tadi. Lumur tiga, Dayau Tanduk Pelanduk. Dayau Tanduk Pelanduk tu iya nya dikumbai orang penunduk seribu guna. Ka iya ringat baka ni pan nuan, mangah baka ni pan nuan, ngena dia ti orang ke ngibun Tanduk Pelanduk tu udah bejaku dia ati nuan ulih dikelakar iya. Tauka nuan ke deka datai mansang ti deka nganu iya tadi alu bebali ati kasih ke iya enda nyadi enda berani nganu iya agi. Ati nuan nya udah penuh enggau penyinu enggau pengasih meda mua iya lalu nuan nunduk alah ayu laban iya enti ninga iya bejaku. Alu lenyau ati nuan keringat ngagai iya nya tadi laban udah ditabar udah ditawar enggau tanduk pelanduk nya tadi. Tanduk pelanduk pan ulih dikena kitai ngiga kereja tauka minta kereja ba sebelah kompeni besai. Lumur empat, Jayau Sakang Seribu Guna. Nyadi Jayau Sakang Seribu Guna tu utai ti dikembuan dibacha orang. Selalu iya, jayau tu selalu dikena sida ke laki begayap ka indu. Kenu ko jerita tuai ti ditusui ke sida kala ngembuan jayau tu, orang indu ti udah disepu ke sida ke lelaki jayau tu mandi enda basah, tinduk enda jenak, sanggup muai apai indai, muai bala diri menyadi sereta ruang bilik diri empu ketegal sanggup nitih ke lelaki. Empa pemisa jayau seribu guna. Lumur lima, Jayau ai mata tungguk. Nyadi jayau ai mata tungguk tu selalu ditanggas orang enti lebuh tungguk benung betelu ba sarang. Lalu sarang tungguk ke udah ditinggalka iya nya tadi diguna orang. Enti nuan kena jayau tu, nuan selalu berai enggai ngetu nyabak nyau baka tungguk ti nyabak ke bulan ti benung ke leman. Nyadi diatu aku deka bekunsi mimit baka ni chara jayau ai mata tungguk tu diulihka kitai Iban. Empai lama, aku bisi betemu enggau siku lelaki ti bisi ngembuan jayau tu lalu aku nanya iya baka ni ke chara iya tau bulih jayau nya. Nyadi ku iya baka tu. Enti nuan bisi tetemuka sarang tungguk, tentuka dulu sarang nya bisi isi tauka nadai reti iya bisi anak tungguk tauka nadai. Nyema sarang nya bisi anak tungguk bereti sarang nya meh diguna nuan. Lalu lemai keterubah, nuan ngelawa sarang tungguk nya maya indai iya udah nadai dia udah terebai ngiga pemakai lalu ninggalka anak iya kediri aja. Lalu patahka kaki anak tungguk nya tadi. Nama kebuah? Ambika indai tungguk nya tadi tusah ati. Lalu lemai kedua, nuan kia baru lalu patahka nuan sayap anak tungguk nya tadi. Nama kebuah endur matahka sayap iya? Ambika indai tungguk nya tadi tegenung enda nyamai diau. Lalu lemai ke penudi iya nya lemai ketiga, pulas kepala anak tungguk nya sampai anak tungguk nya mati. Nama kebuah? Ngambika indu tungguk nya tadi nyabak ari malam nyentuk ke pagi. Maya malam nya, indu tungguk deka pansut terebai ngiga kapas dikena iya nutup bangkai anak iya ke udah parai nya tadi. Iya ti terebai ngiga kapas nya tadi enggau sabak-sabak. Pagi siti nya, sebedau mata panas tinggi ambi kapas ba sarang burung tungguk nya tadi. Udah nya, tungkup ke nuan sarang tungguk nya tadi enti bangkai anak burung tungguk nya bisi labuh ke tanah, awakka aja ba tanah lalu tinggang ngena rangkang tauka tutup ngena daun. Udah nya kapas ba sarang tungguk nya tadi mesti ditanggas dulu ngena penemu pejarit tiga lemai. Udah nya simpan ba puchung tauka ba butul mit lalu digulai enggau minyak nyiur tauka minyak kelapa ingat ukai minyak masak. Tang enti kita enda nemu nanggas kapas nya tadi tak kira ke out munyi ko gangsa enda nyadi pulai ke jayau iya. Nyo lapa deh. Suba agi idup niang aki suba enggai belajar diatu penemu nyu debai sida ke begulai beta mandai. Nama penyadi peli-peli mata. Lumur enam, jayau minyak duyung tauka jayau ai mata duyung. Pechaya tauka enda nuan duyung tu endang amat bisi ba dunya nyata ukai mina ba cherita aja. Enda pechaya nuan? Bisi siti menua ba Indonesia din, cherita ti amai nyadi orang kala bulih duyung ba pukat lebuh ke mukat ba tasik. Tang meh kenu ko jerita, enti duyung tu kena balut pukat dia iya lalu munuh diri laban enggai dipeda orang. Nyadi chara orang ngaga jayau ai mata duyung tu tauka minyak duyung tu baka tu ke iya. Direbus orang enggau minyak kelapa. Setengah tubuh iya ikan enggau setengah tubuh iya mega mensia lalu diasau orang nya ke nyadi jayau. Kitai Iban mega suah besema ka enti nuan bangat tepama lapa nuan enda datai ke Batang Panggau Libau menua Kayau din deh. Din sigi tepati sakang seribu guna ngasuh ngenang penyangga nyawa. Tang penti pemali nuan ke bisi ngibun jayau ai mata duyung tu nuan enda tau meraka tasik. Enti nuan ngelanggar danji nuan deka lesi lalu pemisa jayau ai mata duyung nya tadi lalu bebali nyadi tabar enda ngasi agi. Enti nuan ke berubat laban ke udah kena jayau ai mata duyung tu, nuan enda ulih berubat semina ngenjung gambar tauka mesan nama nuan aja. Tang meh nuan mesti datai mai tubuh diri betemu enggau beliau laban beliau deka meri nuan mandi ngena ai tujuh macham bansa bungai. Baru ati nuan ngeleda baka ke baru dani tinduk meda dunya nyata. Enti nuan enda mandi ai bungai, sampai mati nuan enda tebuai ke jayau nya ke bisi ba tubuh nuan. Dinga nya kita orang ke indu. Empa pemisa jayau ai mata duyung. Lumur tujuh, jayau batu maram. Kala ninga jayau batu maram kita? Kala meda buah maram bebali nyadi batu kita? Baka ni deka nemu jayau batu maram tu amai ngasi bisa tauka enda? Chara nuan deka ngujika pemisa jayau batu maram tu lebuh maya nuan ngenggam batu maram nya tadi lalu dilat nuan ari belakang jari nuan. Dia nuan deka ngasaika kulit jari nuan tadi bebali nyadi masam. Nya baru temu pemisa iya. Laban jari aja ulih ditembus pemasam buah maram nya nibuh sebutka enti ati sida ke indu ti udah kena jayau batu maram. Laki ke bisi ngembuan jayau batu maram tu enda tau buya indu. Enti iya ka ke indu nya, chukup diperening iya aja indu nya alu alah ayu laban iya. Sempama kitai ke ka makai buah maram bedau bulih bedau puas. Tepeliur sida ke indu enti bedau ngasai ke buah maram. Baka nya mega ati sida ke indu lebuh meda laki ke bisi ngembuan jayau batu maram tu tadi. Bela berebut deka begulai sereta ngulihka laki nya. Seagi bedau bulih laki nya, Sagi nya meh sida berebut sigi napuas ati sida ke indu nyentuk ke banyak anjak sida berebut ketegal pengeran ka ke laki nya tadi. Dinga nya kita ke indu empa pemisa jayau batu maram. Bisi lelaki ke salah guna ngena jayau batu maram tu sigi ditujuka iya ngagai indu aja kena iya ngayahka indu laban senang sereta muntang iya ngulihka indu. Enda ngira nya indu dara tauka bini orang sekali ke nya janda semua iya ka magang. Udah iya puas begulai enggau indu nya tadi dia iya lalu ngeleka sereta ninggalka indu nya lalu ngiga indu bukai. Laki ke ngembuan jayau batu maram tu enda pedis ngulihka indu. Baka nya iya ngulihka indu, baka nya mega iya muai indu. Kekadang enti laki nya kawin enggau indu nya paling lama seduai begulai tiga tauka empat bulan aja udah nya gerinti sarak. Nyentuk ke iya bulih indu ke amai amai dikinginka ati iya, baru iya badu gila indu. Chara iya, batu maram nya tadi diberi iya ngagai lelaki bukai baru iya badu agi ngayahka indu. Utai tu amai nyadi mayuh udah dipeda mata. Kaban aku empu ti diau ba Miri selalu ngena pemisa jayau batu maram tu kena iya ngayahka indu. Udah puas, leka. Udah puas, terus dileka ke baka nya aja. Udah bisi bini tang agi meh gila indu. Humm tusah ati ku ngenang kaban ku nya. Anang baka nya kita ke laki, kasih sida ke indu. Baka nya meh tadi tujuh macham bansa jayau ti pemadu iya bisa ba kitai Iban ti suah didinga kitai kena orang ngiga kereja, ngulihka indu tauka bini bisi mega dikena bejaku ba depan orang mayuh. Pemisa jayau tu diibun siku-siku enti udah ditanggas chukup iya bisa. Sebedau orang ngenjun jayau nya dikena ngulihka utai dikingin ati, dulu orang nanggas jayau nya ngambika bisa sereta ngasi ambi enda lebu nurun ngasu. Enti kelia kenu ku jaku sida ke tuai, bungai nemu ngerembai enti dipansa orang ke bisi nangkin jayau lebuh maya sida iya bejalai. Dia kitai nemu pemisa jayau ti dikembuan siku-siku. Bedau nya baru pansa iya aja, bedau agi enti ditegu iya. Nya. Tang meh jayau ti dikena ngulihka indu tu bisi penti pemali kediri empu. Sida ke lelaki ke bisi ngembuan jayau baka tu enda tau ensuruk baruh pengeredai gari enggau enda tau mai jayau nya masuk ngagai jamban. Enti jayau tu dibai masuk ngagai jamban tauka ensuruk ba baruh pengeredai gari, dia deh jayau nya tadi tabar sereta enda ngasi agi. Enti nuan deka nemu jayau ke diibun nuan nya tadi bisa tauka enda, Ngasi tauka enda, nuan tau nguji muka tudung puchung ti kena nuan nyimpan jayau nya tadi lalu tumpil ke nuan ba pending lalu pending nuan ke sepiak tutup nuan ngena jari sepiak. Enti jayau nya amai bisa dia nuan deka ninga bisi bunyi meresis tauka bunyi keresik utai di dalam puchung nya tadi tauka butul mit endur nuan nyimpan jayau nya tadi. Nya tanda iya jayau nya bisi utai ngibun lalu meruan idup sereta bisa. Kelimpah ari tujuh macham bansa jayau nya tadi, aku mega deka bekunsi enggau kita bala mayuh repi ti bansa jayau tauka batu ti beguna ti bisi dikembuan kitai Iban dulu kelia lalu meruan disimpan kitai kemaya hari diatu. Jayau naning bepeling. Jayau empeliau begauk tapang bekumbai. Jayau minyak gelabak api. Jayau batu bungai kechubung. Jayau batu kudi. Jayau pemanis seribu guna. Jayau leka jagung tumbuh di puchuk. Jayau tansang kenyalang. Jayau mengkuang manggis. Jayau sengalang burung. Jayau batu kilat. Jayau batu kelapa. Jayau batu tekura. Batu lia. Batu linut. Batu gula. Batu pengerawang ati. Batu teluk itit. Jayau tanah palai. Jayau buk kumang. Jayau rampang indai abang. Rachun mas. Batu madu engkelulut. Batu buah sibau mansau. Lalu iya ke penudi sekali jayau tu ke paling bisa iya ba aku. Enda nemu ba orang bukai. Jayau tu enda tau dipansut ngapa enti ukai bulan enam. Ti iya pansut tumu, iya tau ngasuh orang belaya tauka ngasuh orang bejugit. Nya, jayau nama enda tu kini, tau ngasuh orang tinduk tumu. Apuuh. Nama bisa jayau tu. Lalu jayau tu tau ngasuh pala nuan pedis. Nama enda jayau nya kini? Nyadi jayau nya tadi dikumbai orang jayau batu chiping.